De kua txob na, kua txob siav siav, cov no yog kua txob quav nas. Kua txob mas siav zoo nkauj tiag li na. Lawv nyob tom teb ces de tej kua txob no mus noj xwb thiaj li tsis laib poob nyiaj os. Zaum no kua txob ces kim yuav tsis tau noj li na. Tshav tshav ntuj ces kua txob siav liab vog li no xwb os. Kua txob mas siav tau zoo nkauj thiab tsis lwj li. Yog lub caij ntuj los nag ces cov kua txob no nws lwj lwj yom, rau qhov yus tsis rau tshuaj, tsuas yog cog tha mab xaj xwb ces cov kua txob no lwj lwj, tab sis mas tshav tshav ntuj no ces kua txob siav liab liab tsis lwj li. De kua txob no ces nco txog lub neem es Paj Nyiag thiab Xyoob nkawd puag thaum yus tseem me me mus saib saib neem ntawd na, leej twg puas zoo li ntawd thiab os. De kua txob coj pais noj tom tsev yom, tom tsev ces kim kim ces yuav 5 phav 10 phav ces me me, yog neeg coob ces txaus noj ib pluag xwb na. Kua txob mas siav zoo nkauj tiag li na. Tshav kub kub es pom tsis tshua zoo thiab, tshav kub kub li os lawm. De tej me kua txob, tej me taum. Kua txob mas zoo nkauj tshaj li os. Cov kua txob no nws tsis tshua loj yom, yog cov kua txob nrab ntawd, tab sis mas cov no yog cov qab qab thiab ntsim ntsim na. Tej me xwb kuab los txi txi, kua txob los txi txi. Tshav tshav ntuj ces kua txob ib ob hnub xwb ces lawv rov qab siav tag li yom. Ob hnub no ces tshav tshav kub li os no ces cov xwb kuab no peb twb muab de lawm, tshuav cov kua txob no ces tuaj de kua txob. Tsob no ces cov nplooj twb pib tuag na, rau qhov tsob no nws yeej ntev ntev los ces nyob twb tau ob xyoos no na tsob kua txob no na. Tab sis txi tib co zoo nkauj liab liab xwb os, kua txob mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov nyiam noj kua txob ces lawv hais tias pluas mov twg yog tsis muaj kua txob ces yeej noj tsis qab li no na. Tab sis thaum yus tsis noj kua txob mas yus tias ua cas ntsim ua luaj, neeg ho nyiam noj, tiam sis thaum yus noj lawm ces yeej yog li lawv hais tiag na, yog tsis muaj kua txob ces yeej noj mov tsis qab li yom. Ces txhua txhua, kuv xav hais tias txhua txhua leej ces lawv yeej nyiam noj kua txob na. Nej puas nyiam noj li peb thiab os? Peb ces nyiam noj kua txob tshaj plaws li na. Pluas mov twg yog hais tias tsis muaj kua txob ces yeej tsis qab li na. De kua txob tshav tshav kub li. Kua txob mas siav zoo nkauj tshaj plaws li na. Liab vog xwb os. Tsob no los siav tshaj plaws li thiab na. Kua txob mas zoo nkauj tshaj plaws li. De coj mus faib rau sawv daws noj xwb os lawv. Yog yus ib leeg xwb ces yeej noj tsis tag thiab yom, yog yus ib tse neeg xwb ces yeej noj tsis tag thiab, de mus faib rau yus tej neeg txheeb ze los sawv daws noj xwb os. Nej ua siab ntev caum kuv na, peb sawv daws mus de kua txob ua ke os. Txawm tias nej tsis tau de los nej nrog kuv saib thiab no ces zoo ib yam li nej tau nrog kuv de ua ke lawm na. Kua txob mas zoo nkauj tshaj li yom, tib co puv puv zoo nkauj tsis lwj li na, rau qhov tshav tshav ntuj ces kua txob siav siav zoo nkauj xwb os. Tib co zoo nkauj li no xwb na. De tau zoo nkauj tshaj plaws li kua txob na. Nplej siav siav na, twb yog lawv mov nplej tshiab noj li los. Cov no yog nplej nplaum ntshav na. Nplej mas siav tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov no nws txuam nplej txua, cov no ces tsis tau siav tab sis cov nplej nplaum siav na. Yog hais tias nej leej twg kam no ces tuaj pauv peb zog hlais nplej na. Peb mam li sib pauv zog. Lub sij hawm mas khiav ceev tiag tiag li na, ib xyoo ces zoo li sai sai xwb, twb yuav rov qab txog 30 dua lawm thiab lauj. Tag nrho zaj no rau puag tim hauv puag tim ntug tim yog nplej nplaim tag nrho xwb na. Nplej siav zoo nkauj kawg li, yog tshav ntuj ces ib hnub ob hnub no ces lawv pauv nplej li na. Tsob no yog nplej txua xwb, tsob no yog nplej txua, kuj yog kuv nplej nplaim ntshav. Pom tej me nplej no siav mas kho siab tshaj plaws li na, twb yuav txog 30 lawm cas ib xyoos yuav sai loj li, tab sis yuav txog 30 dua lawm. No ces dej na, tus dej no mas ntws tau zoo nkauj thiab txias zias xwb na, yog hais tias lub caij no ces yeej tsis xav mus da li na. Dej mas ntws ntshiab si xwb, tseem muaj ntses thiab zoo nkauj tshaj plaws tab sis cov ntses tsis loj yom. Dej mas ntws nyob tau kaj siab lug xwb os. Dej no mas ntws tau zoo nkauj kawg li na, zoo ib yam li nyob puag pem toj siab mus ntawm tej dej yom. Pom tej dej no ces nco lub neej puag thaum yus tseem me me nrog yus niam yus txiv nyob puag pem toj siab xwb na, leej twg tau nyob lub neej li no dhau los thiab os. Ho kuv ces twb tau nyob lub neej nyob pem toj siab dhau los yom. Tej me dej no mas txias zias zoo nkauj xwb na. Nyob ntawm dej no ces tsis xav tawm rau saud rau qhov tias tshav kub kub li ces xav los da dej li no xwb na. Dej mas ntws tau zoo nkauj li no xwb. Thaij li no rau nej saib lawm xwb os ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua na.